September ni 4, 2019 ka ziek "I'm just a wee millie silly lady" ti chu lo hang ngaithla nawk ei tih. Hmangaina hi siem fawm thei ni ka ring tlat a, ring suol awm lo tak ka na. Ka mit hin ṭha ti zawng a nei a, ka lungril hin dit zawng a nei a, ka dit zawng va hmangai chu intak ka ti ngai nawh. Chuong ang bawkin, keima a hung insing hrim hmangaina a neitu van hlan sawng khawm intak ka ti ngai nawh. Ka dit zawng voi tam tak kan ngaizawngpui ta a. Ka dit zawng ni kher lo, lungrilin a hmangai ngawi ngawi hai khawm kan ngaizawngpui ta bawk a. Amiruokchu, ka hlawsam rawnna tak chu nuhmei zawngna kawnga hin a nih. Ieng lei am ning a ta aw ti hi ka ngaituo a. A san dinga ka ring tak chu ka mamaw ka zawng naw lei niin ka hriet. Ka hung ṭhanghar ta a. Chuongchun le, ka dit zawng ka maksan a. Lungrilin a hmangai hai khawm ka maksan a. Ka ta dinga ṭha, ka mamaw ngei chu zawng dingin Mosie angelin khawvel ropuina ka maksan ta a. Ram pilril tieng panin, zotui thieng luongna kawla sawkhlei par mawi tak el, tu la them ngai lo, a suna zana lelte hram thiemin an awi hlak chu zu leng dingin kan thawk suok a. Zaleng ruolhai chun Victoria Secret ngeia inbel zawn silnu zuna an inawi laiin maw, kei ve chu mamaw hmu inbeiseiin bawng ek bang le thingphek ṭuong chu ka va sir ta lem a. Ama le chun tlai tla eng mawi tak el chu kan thlir hmun khat hlak a. Tlangvalin a ngaizawng a hril mawina le a ko dutna, ṭawngbau laia nal ka ti tak chu a hming dingin kan buk a. Ṭhadang nui mawi ka ti tawp el a nih. A hmel chu lalnu ang a na, a sil le bilhai ruok chu one day market rim an nam hlein ka hriet. A hmel ka en ngun po leh, iengtin am lalnau chi thla hi kutdawhai kara a pieng thei, ka ti rum rum hlak. Pasietna hi a hmel a sie em a ni maw? An tuol zawla chun bung kung lien deu el hi a um a. Tur nipui hnuoia khawm phun bung hlim thing chu belin, thutak le fimthu hrilin kan inleng khawtlai hlak a. Amiruokchu, thu tam tak kan hril changa kan hril ri ve ngai der lo chu Pathien thu hi a nih. Sienkhawm, a nuna thing kawkal thilthawtheina chu an lang lem dai si a. Hieng anga mi ṭha, mi fel, nutling le taima hi lunginsiet a mi ngen chang a hlawsam ngai nawh. Ngaidam an hni huna kei ka lo inphalam lem hlak a. Pathien mi tak el a ni leiin inza a um hle. Government sikula kai el ni sienkhawm, tu hmusit ruol lovin lekha a thiem a. Hmangaina chau naw chu phu dang a nei nawh ka ti tawp el a nih. Ka mizie le a mizie ka zuk tekhi hlak a. Ka nun le a nun ka zuk tekhi hlak a. Bing ang khai ang hiel kan nih. Inangna hlek te khawm kan nei nawh. Hming sie a inthang kei, hming ṭha hlaw bang lo ama kan inang naw hle. Ka ṭhadang nui mawi hin ka ṭhat nawna le ka suolna po po hmu khum khelin a min za thiem em em a. Kha inzana kha kei pasal lungril hin hmangaina tlum tak angin ka lo dawngsawng a. Ama ka hmangaina kha dut le ngaisak angin a lo pawm hmin hmak ve a. Ama ka tawng hi vangnei kan ti em em a. Ka mamaw chu ka hmu ta ie, ka ti rum rum a nih. Chuongchun nitin hmangaina khawm a hung zuol til til a nih. Tlangval lungril puta ka leng lai khan, dit le hmangai tawngin ka hlim hle hlak a. Amiruokchu, ka ta dinga ṭha an lo ni kher tawl naw. Zawng lai tak tak lungril ka put hnung ruok hin chu, ka mamaw ngei, Ṭhadangnuimawi ka ti nu kha ka tawng ta hlau el a nih. Ka ngaituo kir a, ei mamaw neka ei poimaw a um naw, tiin ka lungdit chu thu tawite zu hril dingin kan thawk suok ta a. Ṭhungphaseia chun lekha a lo tiem a, kawt chu ka va kik ri kang kang a. A mi zuk hmu char chun, "A sa, lekha ka la tiem lak lo ve le aw," a ti vawng vawng a. Kei hlak chun, "Bat ka hung ṭhin," ka ti ta thut a. Mak ti em em chun, "Bat maw? Ieng bat am i?" tiin a min dawn hluk a. Hieng hin ka dawn ta a. Hmangaina chau naw chu tu iengkhawm bat naw ro ti hi Sunday sikula in inchuk ve am? Ka hei ti char chun an nui sai a. Kan inchuk chieng khawp el, hung lut rawh, a mi ti a. Amiruokchu, kawtkhar bula chun ka ngir pek zing a. I bat mi thung thei ta ngi ti, tiin kan dawn a. Ka ṭhadang chun, "Aw ve i," tiin a mi dawn meu chu, "Lawitar khawmin lungdir an du an nawm," tia hmalak a awl hle. Amiruokchu, min za em emtu chunga nunrawng chu ka thlarauin a ngam si nawh. Ka kuoma hin a himin a hlim a nih. Taksa insuksiet pek hi hmangaina a ni naw a. A taksa mawi tak le pieng thiem tak hi chawimawitu dingin zakuo inchaw lang, pe lang, hmangaina ni lem a tih ti chu ka ring a. Chuongchun, zantieng ni nema ka ṭhuoi dawk a. A kut le ka kut chu inchelin, thuomhnaw mawi zawngin, bazar kawtthlera kan intawi a. A sendang mawi em em el, T-shirt pakhat a hang hmu meu chu, a danga dang reng rengin a mit an lak ta naw. A hang hak sin a. Khang ang ema hmelṭha kha a takin ka voi khat hmu ve na. A zakuo hnung tieng ka hang en chun, hi thu hi an ziek ka hmu a. "I'm just a wee millie silly lady," ti hi an ziek a. A awlsam thei dan takin Hmar ṭawngin, "Nu dungsang ka ni nawh, nu ṭhing barel chau ka nih," tina a ni chu. A zakuo khan hme em em el khela, a zakuo hnunga thil inziek le a nina hlak an hme em em el a. Ka lungrilin hieng hin ka biek ta a. Khawvelin ngainep hai sien la che khawm, i nuna inthawk hin inchuk ding tam tak el ka nei zing hlak. I van hme ngei de aw a, ka ti rum rum el a nih. Chuongchun lungawi takin kan chawi hawn ta a. In kan tlung chun, zan bu fak a hun nawk el ta ding leiin, kir nawk nghal el kha ka tum a. Ka fe tawm ruoi chun, a lekhabu chu a keu a, phek khat a kei thla a, a thlep dawk a, ka mansa a hung thun a. "Bu bakin hnik aw u," a mi ti hiu a nih. Hlim em emin, lampui khu vut vut kara in ka pan ta hleu hleu a. In ka tlung a, chu lekha chu ka hang keu hawng chun, kan hnik zawng tak hla chang a lo ziek a nih. Ka mi ngaisang em em, Sara Teasdale-in a ziek, "I am not yours" kha a ni hi ti aw. Kan hnik zawng chu a va hei hriet ngei de e. A kut ziek hlak a thai mawi hle. Ṭhatna po po hi i ta ni, Lalṭhakim, ti tawp ka chak hlak. A thil ziek chu hi hi a nih. I ta kan nawh, kan vetchil naw che, kan tuiral nawh, nuom hle lang khawm. Sun varin inthim a lak hmang angin, rilhai chu tuipuia an luong ral angin, mi hmangai la khawm tu am i nih ti ka hriet che. Rauthla leng engin thawl dit um tak ti lem zing ka che. Kei chu maw, var nasa tak anga var bo zak khawpin i tawna ka boral chak. I hmangaina zunzamin a mi phur. Ka hrietna zungzamhai an tham ral a, ka beng ngawng a, ka mit an del a, i hmangaina thlipuiin a mi fen hmang ta i, ti ziek a nih. Hi nu hin ka nina a hriet chieng hle a, hnawl lovin maw dutlai nau anga mi pawm ta lem hi. Mamaw hmangai chu a lo van hawi ngei de aw, ka ti vawng vawng el a nih. A thuziek ka dawng ka lawm inentirna dingin waterfall tieng leng dingin ka fiel a. A hmun kan tlung chun a ṭhing ṭhingin lengdanghaiin nunkhuo an lo pham a, an ri hau a nasa hle. Zotui thiengin khawthlak waterfall chu hang chen ve dingin an hlip ve ta el a. A sak ruongin no tak tui dei hiuin a hang khaw meu chu a awm a, a ṭi ṭang nemin bal hun tawk takte chu an lang titi deu thaw i. A pheiphung intuoi thla zawt le a ngo dan reng sa aw. Hi hi maw ka ta ding ngei chu. Nang ka zawngna che hin di lo di ka ho pha an sawn nawm aw. Kei hmana ka la them lo. A taksa tin tuiin a them kim bik el chu ka thik ta a. Ka va tlan lut ve a. Kha huna khan thla lo la lang chu aw. Ka hlim ni tak thlalak ka nei el ding bah. Chuongchun, dei ti em emin, a kam laia sung lungpui chunga kan kai a. Hieng hin ka ti ta a. I kuoma um hi a van hawi de aw, ka ti thut a. Ama chun, tak tak maw? An hawina san iem ning a ta, tiin a min dawn a. Hieng hin ka dawn ta a. Ṭhadang nui mawi. Tui chu tung tieng a luong ngai naw a. Suk tieng a pan hlak ang hin in ngai thlawm a. Tui chauin dangchar a hnem thei ang hin i kuoma chau hin ka dam. Tui chu an nem ang hin i nun an nem a. Thil bal a sawp fai hlak ang hin ka nun i siem ṭha, tiin ka dawn a. A mi en vawng vawng a, mitthli far ker kur pum chun an nui a. Ṭhadang nui mawi chu a va ni ngei de aw. Ka hmur taka a fawp ngawi ngawi a. Chu lai taka ka lungrila ka ngaituo chu, chatuon sawt naw ding zie hi aw ka ti rum rum el a nih. Chatuon an ti hi a tawi taluo, kan sit tum hiel a nih.